Misualmi ca khamtu a chuak cang. Merry Christmas. Merry Christmas. Christmas ni lawm kan thinlung dihlak in mi khamtu nihin a chuak. Vanmi hna nih Vanmi vanmi thiang runrual nih na nih an thla aa dawtmi vawlei cungah la i dong u sih. Kan lam cio lai cung nung bik cu min sung bik tiin vanmi lian he nauta luan hmanhseh tiah run ngei lo chuak hun vai hmanhseh kan thinlung ah riahrun rem seh van bawi hrin niang cu. Merry Christmas. Merry Christmas ni sung kan Merry Christmas. Christmas ngaihchiami lawm kan thinlung dihlak in mi khamtu nihin a chuak. Vanmi hna nih Vanmi vanmi thiang runrual nih hna nih van a sawng i an thla aa dawtmi vawlei zongah hla he dong u sih. Ngaihchiami le lungkuaimi nih kan ngaihchiatnak cu Jesuh Khrih ah kaltak cang u sih. Lungdongmi ca ruahchannak a si. Bethlehem ah toidornak he naute tong u sih. Merry Christmas. Merry Christmas ni sung kan Merry Christmas. Christmas ngaihchiami lawm kan thinlung dihlak in mi khamtu nihin a chuak. Vanmi hna nih Vanmi vanmi thiang runrual nih hna nih kan le sawng he an thla aa dawtmi vawlei zongah hla he dong u sih. Kan dihlak cathiang rel ding kan zapi dir hna usih. Baibal ca kan rel dingmi Luka Luka 2 1 in 21 tiang si lai. Chikkhat te nih okay. A tlangpi Jesuh Khrih Jesuh hrinnak kong ti si lai kan zapi tein a ruang tein duhsah tein rel hna usih. Khi zan ah Augusta siangpahrang nih nawlbia a chuah i ram chung i a ummi vialte nih milu relnak caah nan min i thla dih lai, tiah a ti. Hi milu relnak hmasa bik a hung um ah hin Kuirinis cu Siria ram chung. Cucaah min a thlak awkah a mi paohpaoh in anmah Josef cu Galilee ram i Nazareth khua in Judea ram i Bethlehem khua an timi David siangpahrang chuahnak khua ah khan a kal. Josef hika i a kalnak cu amah kha David hrinsor a si caah a si. Cun min thlak awk i a kal ahcun a hammi Mary kha a sinah a kalpi. Ani thla kha a tling dengmang i hika i an um lioah khan a hrin caan kha a phan. Fapate kha a hrin i cucu a fater a si. Puan in a zual i cawrawl einak kuang chungah khan an thlim. Riahnak khualbuk ah khan a caah hmun a um lo. Cuka hrawngah cun i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah an lang i Bawipa sunparnak cu a velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai: Ngakchiate pakhat kha puan in a zual i cawrawl einak kuang chung i an thlim kha an va hmuh, tiah a ti. Cuka ah cun vancung ralkapbu nganpi cu vancungmi sinah khan an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah remnak um ko seh, tiah an ti. Cun vancungmi hna cu annih sinin vancung i an kir ṭhan tikah khan tuukhal hna cu pakhat le pakhat kha Bethlehem khua ah cun va kal u law, Bawipa nih a kan chimhmi thil cu va zoh tuah u sih, tiah an ti. Cucaah khulrang in an kal i Mary le Josef cu an va ton hna i ngakchiate cu cawk rawl einak kuang chung i an rak ih ko kha an va hmuh. Tuukhal pawl nih ngakchia cu an hmuh tikah amah kong hi vancungmi nih a chimmi kha an chimh hna. Tuukhal pawl nih an chimmi a theimi paoh cu an khuaruah a har dih. Mary nih hi thil vialte hi a cinken hna i thukpi in a ruah hna. Tuukhal pawl cu an kir i an va hmuhmi le ruangah khan Pathian cu an thangṭhat. Vancungmi nih a chimh hna bantuk te khan a si taktak ko. Cu hnu zarhkhat ah ngakchia cu cuarpartan caan a phak tikah khan a min Jesuh an sak. Cu min cu a nu nih a pawi hlan i vancungmi nih an rak sak cangmi kha a si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca thang Pathian thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah ka pa masabik na min thangṭhat si ko seh. Na sunparnak in ka pa hi vawlei cung hi ka pa khat dih ko seh. Tuzing caan ah ka pa kan Khrihfabu ca ka pa na sin ah thla ka cam. Hi kan Khrihfabu pi ah ka pa na pennak cu tlung ko seh. Aw ka Pathian nung ka pa kan thinlung dihlak cio ah nangmah nih na ratpimi daihnak, hnangamnak, lawmhnak tlung ko seh. Aw ka Pathian nung ka pa nih hin ni ah ngaihchiatnak a tongmi chungkhar vialte dihlak cung zongah nangmah sin a rami lawmhnak, daihnak, hnangamnak cu an dihlak cungah tlung ko seh. Nangmah sin a rami thazaang ṭhawnnak an dihlak cungah phan ko seh. Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. Ka Pa, tu caan ah kan Khrihfabu dihlak, ka Pa, nangmah kan in herh tuk Thiang Thlarau, nangmah tel loin ka Pa, kanmah ten zeihmanh thil ṭha kan tuah kho lo, thei ṭha kan tlai kho lo ka Pa. Nangmah sin lawnglawng in ka Pathian nung ka Pa, aw ka Pathian nung ka Pa, thei ṭha kan tlai kho cucaah Thiang Thlarau, nifate kan nunnak ah ka Pa, nangmah nih kan sersiam, kan thinlung ka Pa rak kan sersiam, kan ruahnak rak kan sersiam, kan hmurka ka Pa rak kan sersiam. sersiam. Ka Pa kan hmuh ning in nangmah hmuh ning kan hmuh ve nakhnga le kan thin lungput hi ka Pa nangmah Khrih lungput kan ngeih ve nakhnga le ka Pathian nung ka Pa kan ruah ning ah Khrih ruahnak ka Pa kan ngeih khawh ve nakhnga na nun tam chin lengmang ka Pa rak kan hrawm. Ka Pa kanmah minung sinak in cu ka Pa dawtnak ka Pathian nung ka Pa kan ngei kho lo. Minung le minung dawtnak cu ka Pa ri a ngei. Sihmanhsehlaw ka Pa nangmah dawtnak cu ka Pa ri a ngei lo. Minung nih cu ka Pa a kan dawmi lawng kan dawt khawh hna i kan cungah thil ṭha a tuahmi cung lawngah ka Pa thil ṭha kan tuah khawh. Sihmanhsehlaw ka Pa nang cu dawt awk a tlak lomi misual a pom hlawmmi a kan cohlangtu ka Pa nangmah na si. Aw ka Pathian ka Pa lam hmanh a thei lomi kan cung zong ka Pa na ṭha i ka Pathian ka Pa miding he misual he thleidang lo in kan cungah ka Pa na ni na tlanter na ruah na surter. Aw ka Pathian ka Pa kan nih zong nih ka Pathian ka Pa nangmah Khrih lungput kan ngeih ve. Dawt awk aa hlawh lomi zong ka Pa kan dawt khawh nak hna hnga le ngaihthiam awk tlak lomi zong ka Pa nangmah Jesuh Khrih ngaihthiamnak in kan ngaihthiam khawh nak hna hnga le ka Pathian ka Pa nangmah nih na ka Pa na kan fial bantukin ka Pa lawmh hmanh a hngal lomi cung zong ah hin thil ṭha tuah khomi kan si. Ka Pa nangmah na tlin bantukin kan nih zong kan tlin ve khawh nakhnga ka Pa na nun rak kan hrawm chin lengmang ko. Ka Pa chunglei na pennak ṭhawnnak in ka Pa nikhat hnu nikhat kan rumter chin lengmang. Dawtnak in a rummi, ngaihthiamnak in a rummi, toidornak in a rummi ka Pa na fale kan siter. Ka Pathian nung ka Pa nangmah Khrih lungput, ka Pathian nung ka Pa nunzia dawh hi ka Pathian nung ka Pa kan minung hoi nih kan nunnak ah an hmuh khawh nakhnga ka Pa ECBC Khrihfabu member pakhat cio ka Pa nangmah nih na nun rak kan hrawm dih ko te zaangfah kan nawl. Tuzing caan ah ka Pathian nung ka Pa a dam lomi vialte cungah Jesuh na min i ṭhawnnak in ka Pa damnak phan dih ko seh. Aw ngaihchia lungkuaimi ka Pathian nung ka Pa, aw ṭihnak le phannak in a khatmi ka Pathian nung ka Pa, sual ṭemṭawnnak nih ka Pa ukmi vialte hna cung zongah Jesuh na min ṭhawnnak in luatnak phan dih ko seh. Aw ka Pathian nung ka Pa, nau pawi liomi vialte zong Jesuh na min thluachuahnak ka pek hna. Ka Pa nangmah na tinhpiakmi hna an ni thla cio phanh tikah ka Pathian nung ka Pa lunglawm te le nuam tein ka Pathian nung ka Pa, aw nau thar te zong ka Pa kan hmuh i ka Pathian nung ka Pa an nu le zong dam tein ka Pathian nung ka Pa ṭhawng taktak in naute zong an ngeih khawh cio nakhnga ding ca ka Pa nangmah na thiang thlarau ṭhawnnak in umpi ko hna te an ca thla ka campiak. An chung i naute ummi vialte zong Jesuh na min in thluachuahnak ka pek dih hna. Nangmah sunparnak ca ka Pa si dih ko hna seh. Cu lawng si ka Pa kan Khrihfabu nih mission an thlahmi vialte ca zong ka Pa thla ka cam. An kalnak hmun kip ah ka Pa nangmah na thiang thlarau ṭhawnnak an khahter hna law ka Pa an phanhnak hmun kip ah a dam lomi vialte nih damnak an hmu i ka Pa solsal tangmi vialte hna nih luatnak an hmu i ka Pathian ka Pa thlarau a sifakmi vialte nih an rum i ka Pathian ka Pa mitcawmi vialte nih khua an hmuh khawh nakhnga ka Pathian ka Pa mission nih kan Khrihfabu nih ka Pa thlahmi vialte na fale hna cungah na thiang thlarau ṭhawnnak ka Pa nangmah nih ka Pa lam hruai ko hna te ka Pa an ca thla ka cam piak fawn hna. Cu lawng si lo ka Pa kan nih ECBC Khrihfabu zong mission rian hi ka Pa kanmah le kan chungkhar cio ka Pa kan thawk khawh cio nakhnga ka Pa rak kan zaangfah. Kan chungkhar cio a dam i ka Pathian nung ka Pa cu cun ka Pa nangmah na kan fial mission hi ka Pa kan pawngkam le ka Pa vawlei cung khuazakip ah a ṭuanmi Khrihfabu kan si cio khawh nakhnga ka Pa rak kan zaangfah. Kan chungkhar cio ka Pa daihnak tlung dih ko seh. ECBC member pakhat cio chungkhar ka Pa tu caan ah ka Pathian nung ka Pa aw an chungkhar cio buainak ummi vialte zong ka Pathian nung ka Pa Jesuh na min in an chungkhar cio ah daihnak phan dih ko seh. Jesuh na min ṭhawnnak an thluachuahnak ka pek dih hna. Hallelujah. Ka Pathian nung ka Pa hruaitu na kan chiahpiakmi kan tukhal ca zong ka Pa thla ka campiak hna. Ka Pa nangmah na fimnak le na hngalhnak in ka Pa khahter chin lengmang hna law, na thiang thlarau ṭhawnnak in khahter chin lengmang hna law, ka Pa na biathli zong kenter chin lengmang hna law, turun an kan cawmnak ah ka Pathian nung ka Pa, aw turun ka Pathian nung ka Pa ti thlarau ti le rawl ka Pathian nung ka Pa kan herh ning tein a caan hmaan tein aw zeitik caan paoh a kan pe kho zungzal tu tukhal ṭha an si khawh nak ding ca kan pastor vialte ca zong ka Pa thla ka campiak hna. Hruaitu vialte ka Pa department kip cio ka pa na kan chiahmi ca zong thla ka cam. Ka pa nangmah nih ka pa na thiang thlarau ṭhawnnak in kan khahter, na thiang thlarau fimnak kan khahter, na hngalhnak in kan khahter. Ka pa kanmah fimnak le hngalhnak le thiamnak bochan in si lo ka pa nangmah fimnak le hngalhnak in kan khah, nangmah thiang thlarau ṭhawnnak in ka pa kan kal i na rian hi nangmah duhning kan ṭuan khawh cio nakhnga ding ca thiang thlarau nangmah nih lam rak kan hruai. Nikhat hnu nikhat ka Pathian nung ka pa kan thlarau mit hi fiang chin lengmang deiter law nangmah hi fiang chin lengmang kan in hngalh i fiang chin lengmang kan hi muh na sunparnak nikhat hnu nikhat kan hmuh chin khawh cio nakhnga ding ca ka pa rak kan zaangfah ko. Mino vialte ca zong thla ka campiak hna. Hi mino vialte hmang ka Pathian nung ka pa kan Khrihfabu lawng a si loin vawlei cung khuazakip le miphun zakip sinah ka pa na pennak a phanh i ka Pathian nung ka pa na ceunak a phanh khawhnak ding ca hi mino vialte hi ka pa nangmah nih na sunparnak ca hmang dih ko hna. Hi mino chung ka pa na thawngṭha aupitu, na rianṭuantu, na pennak chungah ka Pathian nung ka pa mifim mithiam tampi nangmah sunparnak a langhtertu mino ṭha ṭha chuak ko hna seh. Jesuh na min ka mino vialte thluachuahnak ka pek hna. Hallelujah ka Pathian ka Pa media tlaitu si hna seh, worship team vialte si hna seh, music tumtu vialte zong Jesuh na min thluachuahnak ka pek dih hna. Nangmah sunparnak caah nunnak hi si ko seh. Hmailei ah ka Pathian ka Pa hi nak cak chin lengmang na ṭhawng chin lengmang na thiang thlarau an khah i ka Pa aw nangmah thiang thlarau ṭhawnnak hi ka Pa aw na hla thiang an sak ka Pa na rian hi an ṭuan i ka Pa an nun hmang in ka Pathian ka Pa mi tampi nih luatnak an hmu i na sunparnak kan hmuh khawhnak hnga ding ca ka Pa nangmah nih hmang dih ko hna te ka Pa an ca thla ka campiak fawn hna. Hallelujah ka Pathian ka Pa tuni ah na thawngṭha kan theih laimi zong ka Pathian ka Pa hi ka rami vialte caah kan damnak kan luatnak a si khawh nakhnga kan pastor pa hmurka lei dang zong ka Pa nangmah nih aw hmang law ka Pathian ka Pa chiti thuh ṭhan law ka Pathian ka Pa kan herh ning cio nih ka rami vialte kan ca na bia rak kan thlah piak ṭhan ko ti zong na sin thla kan cam fawn. Ka Pa kan i lawm tuk tu zingah kei na fanu nih ka Pa ka chimmi vialte ka Pathian ka Pa keimah duh ning si loin ka Pa nangmah na duhnak tu kan Khrihfabu cungah tling si law hi kan Khrihfabu cungah hin ka Pathian ka Pa nangmah na duhnak tu tuah zungzal ko seh tin hi bia vialte Nazareth khuami Jesuh min pakhat lawng bochan na sin lunglawm te thla ka cam ka biakmi ka Pa Pathian. Amen. Thank you. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa min thangṭha si ko seh. Keimah zong kum thong hnih le kum 25 a zarh donghnak lai a zarh hnihnak ah caan ka hmuh ve caah hin lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ti te kha van langhter ka duhmi si. Hi tu kum kum thong hnih le kum 25 kan lamthluan vialte Bawipa nih lam a kan hruai i a kan kilven i tluang tein kar kan hlang tiah kan thlacamnak zong a si tiah kan ruah lio ah ruah lo piin tutan zarh chungah thih le lohnak ngaihchiatnak Lailei ah minung pathum nih a kan kaltak i cu lawng si loin kan dih hlan ah kan i lim hlan ah hika hmun ah kan u kan nau simi kan ṭa simi Pa Hup nih hi vawlei nunnak kan liamtak tikah kan mitthli he kan i ciah lio a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan umpi lai i tlamtling tein kan i fimtawl kho lai ti kha ruahchannak zong kan nei. Cu lio caan ah cun kan pi a simi kan nu a simi hika Pi Tha Ci zong kan hnulei zarh nihnih ni ah surgery major surgery ai tuah i tlamtling tein an tuah khawh ti thawng kan thei i sizung ai thlop cuahmah lio si thla nan campiak caah kan i lawm ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Hi atu lio hi Columbus ah hi Central Ohio ah ICE timi an hrang ciammam i ralrin ngai awk a si i kan kal kan umnak ah i ralring cio ko hna usih ti te kha van i sawm hna ka duhmi si. Kannih hi a tam u cu hika phungning tein a ṭhu dirmi kan si ko nain vun hawng dang deuh te kan si tikah hin ralrin cu kan hau. Ruah lo piin kham zong kan tong kho men. Cun khattelei kam ah kannih cu Malaysia lei khattelei kam ah experience nei ngaimi kan si. Kan hna ngam. Ziah ti ahcun i thuhnak le tlikleknak hi khi zei kan ti lai cu siling cung hna i thupmi kan rak tampi le kan seihchiah ko hna kan zumh ko hna ti te kha van chim ta ka duh i hi cu lawng si loin tuchun caan ah hika ah Pathian kan thangṭhatnak ah kan mino hna siseh, kan media siseh, music, praise and worship, mipi nan dihlak ngaihchiatnak kan ton lio si ko nain biakinn khat tein nan rak chuah khawh caah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Hmailei zongah hi bantuk tein caan hman zuam cio ko hna usih ti kha van langhter zong ka duhmi si. Hi Baibal ca kan rel hlan te ah thla kan cam hlan te ah thawng van thanh ta ka duhmi hika tuchun kan thawngṭha chim bawmtu dingah hika hin Pi Mary Mint ka van sawm te lai. Baibal ca ka rel lai i thla ka cam dih in Pi Mary Mint nih kan thawngṭha chim bawmtu ah hla ka sakpiak te lai ti te kha van nawl ta ka duhmi si. Tuchun kan dihlak i hrawm hna usih tiah Baibal ca kai thimmi te khika kan media nih van kan bawmh ve lai i a caan ah hin cun kan thiam tuk ve tawn lo le khika khin Baibal cacang ka ṭialmi te kha zaangfahnak tein van ka kah piak ve u law. Cucu kan rel lengmangmi kan theih lengmangmi a si i cucu kei hi atu hi Christmas lai a si i Christmas he a zat ceu te tlawmpal te ka van telh te lai. Christmas lai ah hika ah caan ṭha zong ka hmuh ve caah Christmas he ai pehtlai in caan zong ka neih ve lo caah khan zarhpini a si ko nain Christmas thawngṭha te tlawmpal te ka van telh te lai ti kha van chim chih zong ka duhmi si. An van ka bawmh lio ah Baibal ca kai thimmi cu Johan thawngṭha dal thumnak relnak hleiruknak le Matthai thawngṭha dal hnih relnak hleihnihnak te le Kan rel lengmangmi Isaiah pakua relnak paruk enak te lawng kha kai thimmi si. Johan Thawngṭha dal thum relnak hleiruknak. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Cun Matthai Thawngṭha dal hnihnak relnak hleihnihnak ah Pathian nih an mang ah Herod sin kir ti lo ding khan a chimh hna i cucaah lamdang in an ram ah khan an kir. Ka nolh ṭhan lai. Pathian nih an mang ah Herod sin i kir ti lo ding khan a chimh hna i cucaah ramdang lamdang in an ram ah khan an kir. Cun Isaiah pakua paruk enak te kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Thla kan cam hna lai. Misual a kan dawtu kan biakmi kan biak Bawipa kan Pathian tuchun nangmah nih na kan dawt i velnak kan nei i hi kum thong hnih le kum 25 Christmas lai zarh tiang nangmah nih lam na kan hruai ca zongah kan i lawm i atu lio caan ah kan Khrihfabu chungah kan member chungah ngaihchiatnak kan ton lio caan si ko hmanh sehlaw nangmah thangṭhatnak dingah minung tampi na kan phakter caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan hi na bia kan i ruah dingmi hi maw Bawipa, nangmah sinah kan kir khawh ṭhan nakhnga kan thinlung kan ruahnak nangmah nih kan hmang law hi ri thawk in hmailei caan ah maw Bawipa, cu hlan kan lamthluan zul loin nangmah lei a kir khomi kan si khawh nakhnga na Thiang Thlarau thiang kan bawm law kan umpi ko tiin kan nunnak kan caan kan zeizong na kut cungah buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siahcun kan thawngṭha bawmtu dingah Pi Mary Mit Jesuh Khrih min in kan sawm ta lai. Dawtmi fapa hniang cu a co hnga chawva lakin vawlei cung pumsa duhnak a duh kip cuai in a vai e. Kan dawtnak hi nai hngal rua lo maw ka fadawt rak kir cang. Nangmah tel lo cun ka tlei kho lo a ti. Van i a zuangmi vaca ni a kai caan te ai hngal. Ṭhuro va hui langta nih kir caan an hngal. Sihmanhseh ka mi hna nih kei ka lam kha an hngal lo. Saram fa hmanh tluk lo minung kan si rua. Zanlei ni zong. siseh ka mi hna nih ka aunak aw ngai duh loin Satan sual mui lam an zul. Inn zuat caw le lam hmanh nih a ngeitu dawtnak an hngal. Ka mi hna nih cun ka dawtnak an hngal lo. Van i a zuangmi vaca nih a kai caan te ai hngal. Ṭhuro va hui langta nih kir caan an hngal. Sihmanhseh ka mi hna nih kei ka lam kha an hngal lo. Saram fa hmanh tluk lo minung kan si rua. Maw ka fatu sualnak chungah zeicah na veih rih lai? Rak kir ṭhan cang law vawlei sualnak cun hnulei mertak i na sualnak cu tam ko hmanhseh kei kan dawtnak a ngan deuh. Zungzal nunnak cu ka sin a um a ti. Van i a zuangmi vaca ni a kai caan te ai hngal. Ṭhuro va hui langta nih kir caan an hngal. Sihmanhseh ka mi hna nih kei ka lam kha an hngal lo. Saram fa hmanh tluk lo minung kan si rua. Zanlei ni zong an liam deng cang siseh ka mi hna nih ka aunak aw ngai duh loin Satan sual mui lam an zul. Inn zuat caw le lam hmanh nih a ngeitu dawtnak an hngal. Ka mi hna nih cun ka dawtnak an hngal lo. Van i a zuangmi vaca ni a kai caan te ai hngal. Ṭhuro va hui langta nih kir caan an hngal. Sihmanhseh ka mi hna nih kei ka lam kha an hngal lo. Saram fa hmanh tluk lo minung kan si rua. Minung kan si rua. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Tunai i hla kan ngaihmi ah khan a kir ca kir ṭhan cang hna u si tiah kan theih bantukin nang le kei zong cu hlan i kan lamthluan in kir ṭhan cang hna u sih ti hi kan tlangtar siseh ti kha van langhter ta ka duhmi si. Kan cathiang kan rel bantuk khan hika Pathian nih an mang ah Herod sin i kir ti lo ding khan a chimh hna i cucaah lamdang in an ram ah khan an kir ti bantukin tuchun zongah nang le kei Khrihfa kan si ko zongah hi vawleicung i a ummi minung kan nunnak in khoika lei ah dah kan kir ding a si ti ahcun Bawipa lei ah hin mer in kir ve cang hna u sih ti kha tuzan lei ah van sawm hna ka duhmi si. Kan PowerPoint te nih an van ka bawmh rua lai ka ti tlamtling deuh lo i ka van i tim tuah pah ve nain hmanthlak he nan van zoh pah te lai ka ti le hika ah hi vawlei cung i population kan ti lai cu milu hi vawlei cung milu hi zeizat dah kan si ti ahcun 8 billion hi kan si. Vawlei pumpi kan umnak vawleipi ah hin milu hi zeizat dah kan si ti ahcun atu hi 8 billion renglo kan si. Cuticun Pathian nih a kan ser i minung ah kan hong cang i Pathian nih a kan timhpiakmi cu amah sunparnak langhter ding hi a si. Hi minung 8 billion nih hin Bawipa sunparnak langhter i Bawipa thangṭhat hi Pathian nih a kan timhmi a kan ser hnawhchan cu kan si. Sihmanhsehlaw atu lio ah 8 billion minung nih cun zei lam dah kan zaw ti ahcun kan theih ciomi si. 8 billion chungah hin zeizat dah Khrihfa kan si ti ahcun hika Khrihfa hi percent in cun zeizat dah kan si ti ahcun Christian timi hi percent in 31.5 hi kan si. Cu 31.5 hmanh cu Khrihfa kan i ti ko nain hi zumtu taktak Khrihfa ai ti taktakmi hi zeizat set dah kan si hnga ti hi chim awk hi kan ṭha lo. Cun kanmah Khrihfabu zongah hin minung thong leng kan si ko nain Pathian dawtnak a thei taktakmi hi zeizat ciah dah kan si hnga ti hi chim awk hi kan ṭha bak lo. Vawleicung pi ah 8 billion kan va um i cun Christian timi hi 31.5% kan si. Cu lakah cun Khrihfa kan timi zongah Christian kan timi zongah a phunphun in kan um i Baptist kan um i RC zong kan um i cu ahcun Pentecostal zong kan um i cun Evangelical zong kan um i cu ahcun Pathian nih hin a fa tiah kawh auhmi taktak hi zeizat dah kan si hnga ti ahohmanh kan theih khawhmi um lo. Cu chungin cun hika mifim hna Baibal ca i Jesuh chuah lai i mifim hna nih Jesuh Khrih chuah ah Jesuh Khrih chuahnak an zulh tikah arfi zohthiam nih arfi a kal i a umnak an zoh i cu arfi a dirnak te cu khoika dah a si ti ahcun Jerusalem khua cu a si nain khoika ah dah an phak ti ahcun Herod siangpahrang inn cung an phak tikah cu arfi cu a dir i cu arfi a dirnak in cun mifim hna arfi zohthiam hna cu an dir ve i an va luhnak cu khoika dah si ti ahcun Herod siangpahrang pa inn an va lut. Cu ahcun atu nai i kan van relmi te Baibal cacang kha si. An van lut i an van luh khawh cangka in Pathian nih an thinlung chungah zeitindah bia chim ti ahcun Pathian nih an mang ah Herod sin i kir ti lo ding khan a chimh hna i cucaah lamdang in an ram ah an kir ṭhan a ti. Bawipa min thangṭha si ko seh. Cu bantukin Herod nih a langhtermi hi atu nai i ka chimmi 8 billion people timi vawleicung mi vialte kan thinlung hi kan ruahnak, kan thinlung, kan sining hi a langhtertu Herod siangpahrang pa a si. Cu Herod siangpahrang pa i a thinlung chung i a ummi cu zeidah a si ti ahcun hi vawlei kan kal ning minung nih kan thinlung chungah atu ah kan ruahmi kan duhmi cu zeidah a si ti ahcun kan lamthluang hi tluang thluahmah sehlaw thluachuahnak hmu thluahmah usih law a rum thluahmah usih law minthannak hna fame hna hi hmu usih law ti hi ai timmi lawngte 8 billion chungah kan si. Cu ahcun Khrihfa minung zong hi kan i tel ve. Zumtu kan si ko nain kan i tel ve. Jesuh Khrih hnuzul kan si kan ti ko nain khattelei kam kan chim a si ahcun Pathian rianṭuan pastor hmanh nih kan si cu tu ah. Online ah heh tiah ai phozar i khi langsar a duhmi tampi pastor lila kan si. Pathian rianṭuanmi lila manh kan si. Midang mi sasawh cu chim loin cu thinlung cu a kengmi Herod thinlung hi a kengmi lawngte kan si. Cu Herod thinlung a kengmi cu hi vawlei cungah hin 8 billion kan um i cu chungah cun Khrihfa ai timi hi 31.5 minung kan si percent kan si. Cu chung hmanh ah cun a tam u hi cu thinlung a neimi kan si. Minthannak te hna, cun larnak te hna, rumnak te hna, mah duhnak in a kalmi hi tampi a ummi kan um. Cu chungin cun nang le kei tu kum kum thong hnih le kum 25 hi Christmas kan phan cang lai. Nili te lawng ai du i kannih Christian hna zumtu hna nih Christmas kan don hi thaizing kip tu nilini ah hin Christmas a dong ding kan si. Hi Christmas kan don ni ah hin ni 25 Bawi Jesuh Khrih chuah cam tuak ah hin nang le kei nih kan hmuh dingmi cu zeidah a si ve ti ahcun hihi vawlei kal ning kan kal ti lo i 8 billion minung hi an i timhtuahmi khua an ruahmi kar an hlan timhmi hi si loin nang le kei nih zei thinlung in dah kar hlang ve usih ti hi tuzan lei ah van langhter ka duhmi si. Mifim hna kha an fimthiamnak in an hmuhthiammi in Jesuh Khrih naute a chuak lai tiah khuaruahhar in a chuak bal lomi arfi kha an zulh ve tak i an kal cuahmah ko cu arfi nih a langhtermi cu khuaruahhar thil a chuak lai i khuaruahhar thil a um lai i kan caah ngakchia pakhat pek kan si. Hi Israel siangpahrang, Judah siangpahrang a chuak lai ti hi an hngalh tikah arfi an zohthiamnak in an zulh thluahmah i cu an zulh thluahmah nakin cu arfi cu khoika ah dah a dir ti ahcun hi Herod siangpahrang inn cungah a dir. A sullam cu zeidah a si ti ahcun hi vawlei mi nih 8 billion nih Khrihfa zong nih atu ah kan i tinh bikmi cu zeidah a si ti ahcun tunai ka langhter bantukin vawlei kal ning hin kan zulh thluahmah, kan kal thluahmah, minthannak te hna, cun zeidah kan kan zulh thluahmah ti ahcun Pathian zul loin Jesuh Khrih thinlung put zul loin zei thinlung put in dah kan kal ti ahcun Herod thinlung put in kar a hlangmi lawng te kan si. Khattelei kam ah van chim ahcun Khrihfa biakinn hmanh hi ai zuammi kan lo cu. Kan biakinn zong hi CBC USA ram chungah hmun-dang ka-dang kan kal ahcun ECBC Khrihfabu nan biakinn cu CBC biakinn lakah CBC USA biakinn lakah cu a ṭha cem tiah ti loin midang biakinn an ti ahcun kan thinlung fak pah cu si ko lo maw? Dallas i BBC biakinn sia Zathawng Cin te biakinn cu a ropui bak an ti ahcun kan thinlung te khi a kan sawh ngai cu. Cu lawng si loin ECBC Khrihfabu cu nan ṭha bak nan fel bak a dawh zong nan a dawh tiah ti loin midang an van chim sual ahcun kan thinlung a fak ziar cu. Khrihfabu hmanh hi ai zuammi kan si, ai piangmi kan si. Cu thinlung put in cun kar a hlang lengmangmi kum fatin kar a hlangmi si kan si. Cu thinlung put cu atu nai i kan langhtermi hika i 8 billion Herod siangpahrang pa lungput kan si. Kanmah pastor lila hi na thawngṭha chim cu a ṭha bak. Nangmah hlei lo cu timi na kan ti lo ahcun a caan ah hin cun kan lungte khi phundang te si ve cu. Na thiam bak na kan ti lo ahcun kan lungte khi phundang si ve cu. Ka hei chim duhmi cu cu bantuk lungput cu a neimi lawngte a neimi lawngte kan si. Cu bantuk lungput in cun tuchun ah hin nang le kei tu kum kum thong hnih le kum 25 Jesuh Khrih chuahcam tuak ah hin nang le kei nih Jesuh Khrih hi kan hmuh ve taktak i Jesuh Khrih hi kan ton ve taktak i hi mifim hna nih arfi an hmuh i cu arfi an hmuhnak in Pathian nih an mang ah bia chimh hna bantukin nang le kei nih Jesuh Khrih kan ton ve taktak i kan hmuh ve taktak i cu in cun nang le kei nih lamdang ah hi Pathian lei ah hin kir ve cang hna u si ti hi tuchun caan ah van i sawm duhmi hna a si. Kir cang hna u sih, lamdang in kal hna u sih. Cu hlan kan khuaruah ning si loin, kan lungput si loin, vawlei lungput si loin, Herod lungput si lo hin nang le kei hihi a Jesuh Khrih lungput te hin nang le kei kar hlang hna u sih ti hi tuzing caan ah tuzan lei caan ah hin van i sawm hna ka duhmi si. Cucaah cun hi kan lungput te hi ṭhial hna u sih law hi mifim hna an kir bantuk te hin cu hlan i an zohmi an zulh lio bantuk si loin an mang i Pathian nih a chimh hna bantuk te khan Nang le kei zong hi tukum kum thong hnih le kum 25 thaizing kip tu Christmas kan hman hin ahodah kan hmuh awk a si ti ahcun aho lawnglawng hi dah kan hmu i aho lawnglawng hi dah kan Pathian a si ti hi nang le kei nih kan cuanh hi caan hi a za cang. Cucaah cun Isaiah 45 relnak 22 in 24 kan rel tikah zeidah kan hmuh khawh ti ahcun vawlei cung mi vialte hna tlawmpal ka van rel lai kai print mi hi a karlak lawng si sorry ka hnum ko. Isaiah 45 relnak 22 in 24 kan rel tikah vawlei cung mi vialte hna keimah lei ah khan i mer u law khamhnak hmu. Keimah lawnglawng hi Pathian cu ka si ko, Bawipa min thangṭha si ko seh. Aho lawnglawng dah nang le kei nih kan cuan i aho lawnglawng sinah dah nang le kei nih kan kir ding a si ti ahcun hika Isaiah Pathian nih a kamhmi hna cu keimah lawnglawng hi keimah sinah i mer u law kan khamhnak hmu tiah a ti bantukin hi kan biakmi kan Pathian sinah hin nang le kei kir ve cang hna u sih ti hi van i sawm hna ka duhmi si. A chim ṭhanmi cu ka chimmi cu a hmaanmi a si i aa thleng lai lo. Keimah nih ka min chal in hi biakamnak hi ka tuah. Mi vialte kha ka sinah an ra lai i ka hmaiah an kun lai. Na sinah zumh awk tlak tein kan um lai tiin bia an i kam lai a ti. Cucaah cun tuchun caan te ah hin hika hin mifim hna arfi zoh an zoh i cu an mang i a chimh hna bantuk te cun Herod siangpahrang sinah kir ti loin hika Herod siangpahrang pa sin i an lu ah kan theih cia bantukin Herod siangpahrang pa nih zeitindah a ti hna ti ahcun an va halmi cu hi Messiah a chuak lai, Judah siangpahrang a chuak lai tiah an ti tikah Herod siangpahrang pa nih a timi hna cu hi Judah siangpahrang a chuak dingmi cu nan va hmuh a si ahcun rak ka chim ve te u law hika lei zongah rak kir u law rak ka chim ve te u law kei zong nih biak ve le chimh ve biak ve le thangṭhat ve ka duh tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw cucu mifim hna nih an rak kir lai i an va hmu in an rak kir lai i Herod siangpahrang pa an ton ṭhan lai ti hi Pathian nih a hngalh. Cucu kan thinlung kan ruahning, minung sining khan kal ti lo dingin an mang ah bia a ruah hna ti kha hika hin a lang. Cu ve bantukin tukum kum thong ni le kum 25 hi Christmas kan don ri thawk in tuni thawk hin cun nang le kei nih khoika lei ah dah kar kan hlan lai i aho lawng hi dah kan zulh lai ti hi fian caan a cu cang i cucaah cun hika ah aho lawnglawng hi dah kan zulh lai ti ahcun Isaiah nih a kan cawnpiakmi cu keimah lei ah khan i mer u law khamhnak mu keimah lawnglawng hi nan Pathian cu ka si a ti. Cucaah cun hi Pathian sinah hin nan kun lai a ti bantukin hi kun hi a chim duhmi cu nan biak lai i nan thangṭhat lai ti kha a langhter duhmi a si. Tukum ah hin nang le kei nih kan biak dingmi, kan thangṭhat dingmi cu ahodah a si ti ahcun naute pakhat pek kan simi fapa pakhat nangmah le keimah caah pek a simi hi Pathian taktak a si. Cu Pathian taktak lawng cu sinah cun nang le kei kan kun ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cu Bawipa cu zumh awk tlakmi Pathian a si ti kha hi Cathiang nih hin a langhtermi a si. Cucaah cun tukum kum 2025 hi naute Jesuh Khrih a kan pekmi kan biaknak ah kan thangṭhatnak ah hin amah sin lawnglawng ah kun hna usih. Kan Khrihfabu Christmas kan tuahnak mi sinah phozar si loin Pathian sin tu ah kan phozar i Pathian tu kan thangṭhat hna i naute Jesuh Khrih zumh awk tlak tein a thangṭhat i a biami kan si hi Bawipa nih a kan duhmi a si. Cu ve bantukin hika ah lamkaltu Dalthum relnak hleikuanak kan hmuhmi cu aho lei ah dah kan i mer lai ti hi a si. Cucaah cun lamkaltu nih a kan cawnpiakmi cu cucaah nan sualnak cu an hnawhpiak hna lai, an hnawhpiak hna nakhnga i ngaichih u law Pathian lei ah khan i mer tuah u. Mirang nih a timi cu repent then and turn to God so that your sin may be wet out. Cucaah cun hi kan sualnak vialte hi a kan hnawhpiak khotu, a kan lakpiak khotu, a kan lakpiak i a kan hnawhpiak i aho sinah dah kan i mer ding a si ti ahcun cu Pathian kan hmu i naute a kan pekmi nang le kei kan pom dih in cun hi kan thangṭhat dih in cun aho sinah dah kan kir ding a si ti ahcun kan sualnak vialte a kan ngaithiam i kan sualnak vialte a kan hnawhpiak khotu kan biakmi kan Pathian sinah hin nang le kei i mer hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun tuchun caan ah aho sinah dah nang le kei kan i mer i aho sinah dah nang le kei kan kir ding a si ti ahcun Pathian lawnglawng Isaiah nih a kan cawnpiakmi cu kan biakmi kan Pathian tukum kum thong nil kum 25 i naute a kan pekmi Messiah a kan pekmi sinah hin nang le kei kan kir hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti kha hika van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin hika Hosi 12 relnak pangan paruk kan rel tikah cu ho sinah dah kan kir ṭhan lai tiah Hosi nih a kan cawnpiak ṭhanmi cu zeitindah a si ti ahcun cucaah Bawipa ralkapbu Pathian kha a si i a min cu Bawipa a si. Cucaah atu cu Jakob tefa hna nan Pathian cu i bochan u law amah sinah khan kir tuah u. Amah sinah khan kir tuah u. Amah sinah khan zumh awk tlak in um u law ding tein um ko u. Cun nan Pathian nih rian a ṭuan lai kha thinfual in hngak ko u, a ti. Tuchun caan ah, tuzan lei caan ah, tukum kum 2025 ah Nang le kei nih kan kirnak ding le kan panh dingmi kan i mernak ding hi kan biakmi kan Pathian a si. Cu kan biakmi kan Pathian hi ralkapbu Pathian kha a si. A min cu ahodah a si ti ahcun Bawipa. Hi a min a kan pekmi hi Jesuh a si, Messiah a si. Cu Jesuh a kan pekmi, Bawipa kan pekmi, Fapa pakhat pekmi sinah hin nang le kei kan kir caan hi a za. A timi cu Jakob tefa hna nan Pathian cu i bochan u law amah sinah khan kir tuah u tiah hika a kan cawnpiak bantukin nang le kei cu Jakob tefa a simi hna zumtu hna Khrihfa hna hi Pathian nih sermi mi vialte hna tukum caan ah hin nang le kei kan kir caan hi a za cang. Cu kan kirnak ding cu kan Bawipa simi Jesuh Khrih naute pekmi sinah hin nang le kei kir cang hna u sih. Hi arfi an hmu i an mang ah a chimh hna bantukin Herod sinah kir ti loin vawlei sining ah kir ti loin Pathian duhmi Pathian thinlung ah Pathian sinah kir hna u sih law cucu zumh awk tlak in um u tiah a kan ti bantukin amah sinah hin zumh awk tlak taktak in ahohmanh midang zum ti loin ahohmanh sinah pial ti loin kan biakmi kan Pathian sinah hin zumh awk tlak taktak in Pathian nih hin anih pa anih innchungkhar annih Khrihfabu cu zumh awk tlak timi Khrihfabu zumh awk tlak timi innchungkhar zumh awk tlak pumpak cio kan si nakhnga cu zumh awk tlak cu Pathian ah ai bochanmi, Pathian ah ai hngatmi, Pathian lei ah a kir i ai mer i Pathian fa taktak si zumh awk tlakmi kan si kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cu lawng si loin ding tein um ko u tiah Bawipa nih hin a kan cawnpiakmi a si. Kan nunnak ah hin midang sin pial loin ding tein Jesuh Khrih sinah hin nang le kei nih kan kal i Jesuh Khrih sinah kan nunnak, kan ruahnak, kan thinlung vialte hi ding tein Bawipa bochan bu tein kar kan hlan hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cu lawng si loin hika Pathian nih rian a ṭuan lai kha thinfual in hngak ko u a ti. Pathian nih rian a ṭuan lai kha thinfual in hngak ko u a ti. Lungsau in thinfual timi cu lungsau in lungsau kan ti tikah hin zapi zaran cu kan hngak kho tawn lo. Kannih Chinmi Laimi hna cu zeidah kan uar taktak ti ahcun phiatlan kan uar i a caan sining hi system te hmanh hi a caan ah cun kan hngak kho lo. System mi kan kal dingmi hmanh kan hngak kho lo i rianrang tein thil tuah hi a duhmi miphun kan si. Cucaah cun hika a bik in kannih cu refugee in a rami kan si. Zung i ka ṭuan lio ah zapi innchungkhar tahchunhnak van langhter ka duhmi cu hika i khua rak sa ciami kum hra kum 15 khua sa ciami cu an innchung kan va kal tikah an rianṭuan ning a sinpi an innchungkhar ah inn le lo te khua an sa motorka te an i nei i ṭhutdan cabuai te he tlerep map tein khua an sa. Cucu an i zuamnak thawng a si. A ram nih a pek ve caah khatite khan khua an sa ko i asinain a rak phan kami kha zeitindah khuasak ve an duh ti ahcun inn le lo tlamtling tein khuasak colh an duh. Rian tlamtling tein neih an duh, motorka neih an duh. Khati an neih khawh lo tikah khan lungrawk in khua a sami tampi an um. An thinfual kho ti lo, an lung a sau kho ti lo. Zei ruangah dah hihi American cozah nih ram thumnak i a ummi cozah nih hin a kan lak nain zei ruangah dah hi sinah hi chene ah hi dirhmun ah a kan chiah colh lo ti khi thinlung a neimi kan si. Cu lawng si loin kannih Chinmi cu phiatlan a uar tukmi kan si i kan rianṭuannak zongah a zei bantukin chikkhat lo te ah rum colh le hnangam te um colh le duhdim te um colh hi mi zapi a duhmi kan si. Asinain thinfual taktak in kan biakmi kan Pathian nih hin kan caah rian a ṭuan dingmi, amah lei i kir ding i rian a ṭuan dingmi hi kan caah zumh awk tlak te le ding tein kan um khawhnak ding amah a rat ṭhan hlan tiang hi thinfual tein hngak ko u tiah Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun hika ah Hosea nih a kan cawnpiakmi hika ah Mirang nih a timi cu therefore return to your God, maintain love and justice and wait for your God always. Cucaah cun hika ah thinfual tein kan biakmi kan Pathian nih hin zei rian dah a ṭuan lai ti hi dawtnak thinlung te le thinfual tein ding tein kan hngah hi Pathian nih a kan duhpiakmi si. Cucaah cun tu kum kum thong hnih le kum 25 nang le kei Jesuh Khrih naute chuah lawmhnak ah hin hika Jesuh Khrih naute a kan pekmi fapa pakhat pek kan si. Fapa a kan pekmi hi nang le kei nih kan tinco i cu kan tincomi hi Bawipa Pathian a si i a nungmi Pathian a si i zumh awk tlak tein amah lei ah hin kan kir i amah lei ah hin kan i mer i amah sinah hin kar kan hlan hi a ca a za cang. Cucaah cun kum thong ni le kum 25 ah hin naute Jesuh Khrih kan donnak ah hin tuni thawk tein hi cu hlan i vawlei thinlung i kal ti loin, vawlei sining in kal ti loin, Herod thinlung i kal ti loin, Herod ruahnak in kal ti loin Bawipa lei ah hin kir caan a za cang. Kir ṭhan cang hna u si law hi Pathian lei ah hin i mer cang hna u si law cutin thinfual tein Jesuh Khrih nih Pathian nih hin kan caah zumh awk tlak tein rian a ṭuan i thluachuahnak a kan pek i zungzal nunnak kan hmuh khawh ve nak ding ah hin tuchun caan ah hika ah fapa pakhat pek kan si. Cu fapa cu nang le kei nih a tingco vemi kan si khawh nakhnga hika cuticun Cathiang ah kan hmuhmi Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek i cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai tiah a ti bantukin hika fapa pakhat pek kan si. Cu fapa pekmi cu nang le kei nih kan tinco ve i kan cohlan ve i cu a kan pekmi cu a zummi kan si si ahcun thinfual tein kan hnga i zungzal nunnak kan ngeih khawh nakhnga tukum kum thong hnih le kum 25 hin fapa pakhat a kan pek hi a si. Cu a kan pekmi cu nang le kei nih cohlang ve hna u sih law amah lei ah i mer ve hna u sih law amah lei ah hin kir ve cang hna u sih law cu hlan kan sining si loin hi Jesuh Khrih thinlung le Pathian thinlung tein nang le kei kar hlang u si tiah tuzan lei kan thawngṭha siseh law tukum Christmas zong hi Jesuh Khrih thinlung put tein hi Pathian hi dong hna u sih. Fapa Jesuh Khrih hi nang le kei nih cohlang hna u sih ti kha tuchun kan thawngṭha seh law kan chim ko mi Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Caan hmangtu vialte nan cungah lawmhnak tampi kan nei. Pathian nih hmailei zongah a sunparnak ding caah in hmang ko hna seh ti kha van langhter ta ka duh. Kan zate in kan dir hna lai, donghnak hla kan sa hna lai i thluachuah peknak kan caan kan donghter ko hna lai. Pathian hmai ah ṭih hlah ti vawlei mi hna lunglawmhnak thawngṭha chim ka ṭum ka put nan nih caah lawmhnak a tam ni hi. Ṭih hlah a ti vawlei mi hna. David khua nihin ah hrin David miphun simi Mikham Khrih simi Pathian ngakchia hrin a ti. Khrih a simi Pathian ngakchia hrin a ti. Ṭih hlah a ti vawlei mi hna. In an zual hnu an chia cawkuang chung an thlim nan nih atu amah kawl nan ton lai ngakchia sem vancung mi nih a chim tikah vancung mi run an lam mi ceu mi cer an si ngai ta Pathian kha an thangṭhat. Vancung a um mi Pathian kha a thangṭhat bik ko seh. Vawlei a daihnak tlung ko seh. Mi caah vel ṭum seh. Tuchun a tlang thiang i a rak chuakmi fanu fapa kan dihlak cungah donglomi Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le khamnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.